Oo maia se i o tatou tapuai i le Atua. Ua ou tofia oe e fai ma malamalama o nuu ese, ina ia avea oe ma faaolataga e oo i le tuluiga o le lalolagi. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. Ua faaeaea atu o matou loto ma agaga tapuai i lau afio lo matou Atua, se i o matou sula lou agalelei, faafetaia lou alofa ua tele naua mo i matou. Paga lava lea lo matou Atua, e le feagai lou mamalu silisili ese ma lo matou faatauvaa, auā o i matou o tagata agasala. Liligi maia lou Agaga Paia i luga o lou atunuu ma i matou uma nei, ina ia matou faia lenei tapuaiga i le migao e tatau ai. Ia iu atu ai lenei sauniga i le faasilisiliina o lou lava viiga, ona o Iesu a matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi filifilia mo lenei aso ua maua mai lea i le Feagaiga Fou. Galuega o lona mataupu e 13, tatou te faitau felafolafoai mai le fuaiupu e 44 faagata mai le 52. Galuega 13, tatou faitau pei ona masani ai mai le fuaiupu e 44 faagata mai le 52. Faafofoga maia i Afioga Paia a le Atua. Ua oo i le Sapati ona tali o uma mai lea o le nuu e faalogo i le Afioga a le Atua. Ona faamalosi atu lea o Paulo ma Panapa ua faapea atu, “Ua tatau lava ona mua'i folafolaina atu le Afioga a le Atua ia te outou, a ua outou tete'e mai i ai, ma ua tauleagaina outou e outou i le ola faavavau, faauta, o le mea lea ma te liliu atu ai i tagata o nuu ese.” Auā ua faapea ona poloai mai o le Alii ia te i matou, Ua ou tofia oe e fai ma malamalama o nuu ese, ina ia avea oe ma faaolataga e oo i le tuluiga o le lalolagi. Faalogo tagata o nuu ese, ona olioli ai lea ma vivii atu i le Afioga a le Alii. Ua faatuatua foi i latou uma lava e ua saunia i le ola faavavau. Ua logo atu foi le Afioga a le Alii i lea nuu uma lava. A ua faalalo ane e Iutaia i fafine e matata'u i le Atua, ma sa'o tamaitai, ma sa'o alii o le aai, ma latou faatupu le sauaga iā Paulo ma Panapa, ma tutuli atu ia te i laua i o latou tuaoi. A ua tutū atu e i laua le tetele nai lo latou vaea ia te latou, ona oo atu ai lea o i laua i Ikonio. Ma le fuaiupu e 52. Ua tutumu foi le ausoo i le olioli ma le Agaga Paia. Ia faapaia ma faamanuia mai le Atua tatou faitau ma le faalogologo i ana Afioga Paia. Fesoasoani mai Lona Agaga e faamalamalama ia i tatou nei upu o tatou faitau ma faalogologo ai. Ia tumau atu foi ia te Ia Lona lava viiga, o nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, o le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Paia. Amene. Ou filifilia le se vaega o le fuaiupu e 47 mai le tusi na tatou faitauina e fai ma matua. Ua ou tofia oe e fai ma malamalama o nuu ese, ina ia avea oe ma faaolataga e oo i le tuluiga o le lalolagi. O le manatu autu o le lauga i lenei taeao, tusa ai ma le faasinoga a le Tusi Faitau Aso, o le tala ofoofogia, aumaiga o le faaolataga i le lalolagi. Ua le masino le mautala ofoofogia o lo o ua tumu ai tusitusiga a tusitala ma le au faasalalau i lenei foi vaitau. O le tala e fou ma faateia ai le faalogo, ae foliga mai o lea ua fai mai ua fua mai nisi o fuafuaga ma tapenapenaga ua leva ona faafailele i le loto ma le agaga. Ia ola fiafia ma ola saogalemu le tagata i punaoa o lona siosiomaga. O le upu moni e leai se mea lelei e maua ma le filemu, a le tigaina, a le mativa ma maosiosia, e le selesele foi i le tele o faamanuiaga. E faapena se ata o lo o tomua ai le uluai lauga a Paulo i Anetioka i Pisitia. O le tala i le faaolataga a le Atua, na afifi i totonu o puapuaga ma faafitauli sa feagai ma Isaraelu i Aikupito. A o la le poto, o le mea ma lona taimi i mea uma, o le aso e fanau mai ai ma le aso e oti ai, o le aso e totoina ai ma le aso e lia'i ai le mea na totoina. O lona uiga, o mea ua tutupu i lo tatou soifuaga, e le o se taeao na faafuaveta, a o fuafuaga a le Atua ua uma ona faataoto talu le amataga. Mai Aikupito seia oo i Kanana, o se savaliga e tumu i puapuaga, o taua ma misa, mala faalenatura, o faamai o le oge ma le galala, ae o le mea mautinoa, le i tuulafoaiina e le Atua le tagata, aua o le Atua sa muaau ma muliau i le faigamalaga. O le ao faaniutu i le ao, ma le afi faaniutu i le po, ina ia ola ma le mautinoa le tagata, o le Atua o Isaraelu, o le Atua o le malamalama, o Ia foi o lo tatou faaolataga. Le natura lea o le Atua mai le amataga, sa molimauina pea e lea augatupulaga ma lea augatupulaga. A o se faamanatu foi i lona nuu, o tatou aiga, o uo ma aumeamamae, afai e sui faiga, ia tumau pea le faavae. Toatele na filifilia e le Atua e fai ma faaolataga i Lona nuu mai lea taimi i lea taimi, pei ona faamatalaina e le Aposetolo. O le faailoga o le faaaogaina pea e le Atua o so o se tagata ma so o se agavaa ina ia faailoa ai Lona silisiliese ma Lona mana. E oo lava i le filifilia o Tavita e fai ma tupu, o se valaauina e le i fuafuaina e Tavita, aua e i ai ona uso matutua e agavaa ma malualii. Peitai o le finagalo o le Atua, e le faataunuuina le faamoemoe seia taunuu mai le uii o lo o leoleo i le lafu mamoe. Faamanatu o le talalelei, tatou ala e le o ala ia o le Atua. O outou manatu e le o le finagalo foi lea o le Atua. A o la Paulo i le Ekalesia i Korinito, filifilia e le Atua mea valea a le lalolagi, ina ia faamaina e popoto ma mea vaivai a le lalolagi, filifilia e le Atua e faamaina ai mea malolosi. I le fuaiupu e 23, o lo o tautino ai e Paulo, o Iesu o le Faaola lea, na tupuga mai se aiga faatauvaa, le aiga o Tavita. O le Mesia na valoia e pei ona tautala i ai le perofeta o Ieremia, faauta e oo mai ona aso, o lo o fetalai mai ai le Alii, ou te faatuina ai mo Tavita le la laau amiotonu, e pule foi i le tupu, e manuia o ia, e faia foi e ia le faamasinoga ma le amiotonu i le lalolagi. Ua taliga e fia faalogo le faafofoga a Anetioka Le manavaga paia ua folafolaina e le Aposetolo mo ni upu a le perofeta Ieremia, e matua matagofie i luga o mauga, vae o le fai mai le talalelei, o le logologo mai le manuia. Ua lagona e tagata Anetioka le moni ma le faamaoni o le molimau a le Aposetolo. Aua a fua i le talaaga o Paulo, o se tagata sa silimusa le faasaua ma faifai le talalelei a Iesu. A o le liliuina o lona maemaea e fai ma aposetolo o nuu ese, faailoga o le faaolataga ua tapena i le Silisili Ese. O lea foi ua ia matua tautino, o lo tatou ala i le Malo o le Atua, o lo tatou talitonu ma faatuatua i le maliu ma le toetu o Keriso. O le Atua ua liutino tagata, ina ia fai ma mamoe e osi ai le taulaga. O Lona soifua paia ua faamomomoina, ina ia tatou mauoa i Lona mativa. Faaolataga a le Atua e le i faia mo se toalua po o se toatasi, aua e le faapito Lona alofa. O le tala i le alofa ofoofogia ua saunia mo le lalolagi. A o le feau foi lea o le talalelei mo oe Samoa i lenei taeao. Ua 193 tausaga talu ona suluia ou laueleele e le talalelei o le faaolataga. Peitai o mea o lo o tutupu i le taimi nei, ua matua le atagia ai lava se naunau ina ia avea oe ma faaolataga ia Samoa ma ona tagata. Ae a? Saili lava le tauleleia ma le manuia o le tagata ia. O le faamanatu a le talalelei i lenei taeao Samoa, ia fai oe ma faaolataga i lou aiga, o lou nuu ma le atunuu, ae a le Ekalesia. Aua ne i faalagolago se tasi i le poto ma le malosi e mailei mai ai loto ma mafaufauga o tagata, aua o le faafeagai o le faaolataga, o le avea ma faasalaga. O le finagalo o le Atua, ia fai tatou ma molimau o Lana faaolataga, ae aua ne i molimau le tagata mo ia lava. O le mea lea ua tupu i le taimi nei, ua le fia toilalo le tagata e tautino lona vaivai ma le faatauvaa, ae ua sese lana faamuamua ina ua faoa le pule ma le viiga e tatau i le Atua. E le i faapena Anetioka ina ua faalogo i le tala o le faaolataga. Sa latou talia ma le mautinoa, so o se mea lava e i ai lelei, e sasamu ai foi ma leaga. E manaomia foi lo tatou onosai ma le faapalepale. E le tuulafoaiina i tatou e le Atua i ituaso o puapuaga ma taimi o faalavelave, aua e le moni se mea malosi, ae malosi le mea moni. O le maliu ma le toetu o Keriso, o le talalelei lea i le faaolataga ua saunia e le Atua mo lenei lalolagi agasala. O le Atua ua liutino tagata ma ua tuua lona mamalu ina ia faaolaina oe ma au. O le tala ofoofogia, aua na faiaina ai le oti ma le tuugamau, ina ia le fano se tasi, ae tatou maua le ola e faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou pepese i le Atua i le pese 247. 247 le pese. Hallelujah. atu i le Atua ia tatou talosaga. O le tatalo faafetai, faatoesega, ma tuu atu o tatou manao i le Atua. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Le Atua Tolutasi Paia e, le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga. O le Atua na faia le lagi ma le lalolagi, e faia foi mea uma ua tumu ai, faia foi le tagata o le palealii o au galuega, ma le faamoemoe ina ia iloa e le tagata ona ola vivii ma ola tapuai i lau afio. A o lea foi le faamoemoe o lou atunuu i lenei taeao. Matou omai e sula lou agalelei, faafetaia lou alofa silisili ese mo i matou. Matou faafetai le Atua, le ola ma le malosi ua e aumai, auā ua mou malie atu le pogisa, a ua suluia lou atunuu i le malamalama o le aso fou. Faafetai i le ola aemaise o lenei taeao ua e aumai e faaauau ai o matou tiute ma tofi, feau ma galuega ua e filifilia i matou galulue ma tautua atu ai i lau afio. Matou faafetai auā o lo o manuia lou atunuu, mai lava i e ua avea ma taitai seia oo lava i nai a matou fanau, e le gata i totonu o Samoa nei, a o atunuu foi e mamao, taape ma salalau atu i ai lou atunuu. E ui ina tele foi puapuaga ma faafitauli o faalavelave o le malaga a le maliu ma le oti, ae matou te faafetai lo matou Atua, o lo o soifua lau afio le Alii o le ola, o le Atua o le alofa, o le alofa mutimutivale lava oe. Matou faafetai ia ona o lau tausiga i lo matou ola e le aunoa. O au meaalofa e tele ua matou talia ma faaaoga, tausiga o aiga, tautuaina o le atunuu, aemaise o lau feau ma lau Ekalesia. E le o so matou poto po o so matou malosi, e le o sa matou amio ua tonu, a o lou lava alofa te faia ai mea sili mo i matou. Matou faafetai i lou tamaoaiga faasoa mai i le tino, o le mafaufau, ae sili la le agaga. Faafetai ona o lenei foi atunuu ua matou nonofo ai, lenei siosiomaga ua e saunia, tapena mo le ola manuia o ou tagata, ina ia faapea ona faaaoga i ai o taleni ma agavaa ua e faasoa mai mo i matou. Matou faafetai i le soifua galulue o ou tagata lo matou Atua, e ala i feau ma galuega ua e totofi ma faaaogaina ai i matou. Matou faafetai ia ona o lau talalelei, faatalaleleiina ai i matou, e aoao mai ai i matou e ala i lau Tusi Paia, o a puapuaga ma faigata o le ola, faigofie mea uma lava pe a matou faatuatua ma faalagolago atu i lau afio. O le upu o le ola, e taitai ma faatonu i matou i ala o lou manuia ma lou filemu. E manuia ai o matou aiga, e manuia ai o matou fanau ma lou atunuu, e manuia ai la matou folauga faale-faatuatua o faia nei. Faafetai i le galue mai o lou Agaga e tautoaluaina lo matou vaivai ma so matou le atoatoa, e faamafanafana mai ia i matou ma faamalosiau ina ia matou loto tetele ma onosai lenei vaitau o le tele o faafitauli, o luitau ma puapuaga o le ola. Mafanafana lava le pai mai o lou Agaga e taitai ma faasino i matou i ala o lou filemu ma lou manuia. Matou faafetai ona o Iesu Keriso, o le taulaga tutasi ua e saunia lo matou Atua, e togiola ma faamama lenei lalolagi agasala, a ia faapea ona toe taitai atu le tagata le mafutaga ma lau afio i le ola e faavavau, pe afai e moni le ola salamo, le ola faatuatua ma le ola faamaoni i lau afio. Ia i lau afio pea le viiga, o le mamalu ma le pule aoao o nei ma aso uma, seia oo atu lava i le faavavau. Le Atua amiotonu e, matou te faatoese, auā o i matou o se fanau agasala. Ua matou le faamaoni i o matou tiute ma tofi. Ua aiaina o matou loto e le fili ma le tiapolo, ae ua fai ma ala matou te soli ai au Tulafono. Taitaiseseina i matou i o matou manatu ma lagona. Faamagalo lo matou le faamaoni i tiute ma tofi, feau ma galuega ma lavasiga eseese o faatinoga i lea aso ma lea aso. Ua le atagia lou finagalo, ae ua faataunuu o matou manao. Matou tatalo, faamagalo le va nonofo ai o le tasi uso i le tasi uso. Faamagalo le va nonofo ai o taitai aemaise o le aufaigaluega i totonu o le Malo, totonu o kamupani o pisinisi tumaoti, ae a totonu o matou aiga, o nuu ma afioaga, tainane lau Ekalesia. Ua matou ola faamasino, ua ola tusitusilima, ua matou le alolofa atu e pei ona e alofa mai ia i matou. Faamagalo i o matou loto agasala. Ua e silafia mea uma lava lo matou Atua. Leai se mea e lilo i lau silafaga paia, e oo lava i manatu ma mafaufauga o le tagata, ua agasala i matou i le va ma lau afio. Matou tatalo, faapalepale mai lou agaga ia i matou. Faamama ma togiola i matou uma, e ala i le toto paia o Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola e toatasi. A ia faia se loto fou mo i matou, se loto matou te faia ai mea tonu, faia mea sili, viia ai lau afio ae natia o le faatauvaa o le tagata. Faamanuia mai le tapuaiga a lou atunuu nei. Faamanuia i e ua avea ma taitai o le atunuu. Ia maua e i latou le faautauta o le faamaoni ma le alofa, taitai ai lou atunuu ina ia manuia tagata uma. Faamanuia i taitai o Ekalesia, o nuu ma afioaga, aemaise o totonu o aiga. Ia faapea ona pule i le alofa, pule i le amiotonu, ma taitai i le manuia o ou tagata. Matou tatalo, faamanuia i feau ma galuega o feagai ma le Malo, totonu o aiga o Ekalesia ma so o se faalapotopotoga, aua le manuia o lou atunuu lautele. Ia ia i matou le faautauta ma le faamaoni o le mataala e faatinoina ai o matou tiute ma o matou tofi. Ia mamao lava faaosoosoga a le alii o le lalolagi i o matou loto. Faamanuia i fanau a le atunuu, o e o lo o feagai ma galuega, o feagai ma aoga, e le gata i Samoa nei a o atunuu e mamao, tulituliloaina i latou i lou manuia ma lou filemu. Matou tatalo le Atua le Tama, ia e agalelei ma faamanuia i lau Ekalesia i ana fuafuaga fai aemaise o le sauni atu o fanau e faamanatu le lotu o tamaiti i lenei tausaga, ia faapea ona e faamamanaina la latou molimau e ala i a latou tauloto o pese ma tala faaleagaga. Ia e agalelei fesoasoani mai ma faamafanafana mai. Matou manatua i latou e oo mama'a totonu o aiga o falemai ma so o se nofoaga, ia lagomalu lau afio i tiga ma mafatiaga. Faamamanaina togafitiga ua saunia i le poto ma le atamai o le tagata, fai ma ala o lou mana faamalolo e o lo o faanoanoa, faamaise faamafanafana lou agaga ia i latou. Matou tatalo ia faapea ona e faamanuia i feau ma lavasiga eseese o lenei aso, o le tagata ma lana e atiae, ia faapea lava ona faamamalu mai ou aao agalelei e iu ai le aso ina ua po, a o tumau lou alofa, tumau lou agalelei. O nisi ia o a matou tatalo lo matou Atua, matou te ofoina atu faatasi ai ma le tele o tatalo i le loto o le tagata lava ia, o lou lava finagalo ia faia lea, ae aua lava ona o so matou faatauanau. Ua matou tatalo ma valaau atu i nei mea uma e ala i le suafa mamalu o Iesu Keriso, ia i luga o lou atunuu nei, ma luga o lau fanau uma i lenei lalolagi atoa, le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, O le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafutaga le motusia ma lou lava Agaga Paia, nei ma aso uma seia oo i le faavavau faavavau lava. Amene.